Программӕ «Алания бизнес-акселератор» архайджытӕ бахъахъхъӕдтой сӕ проекттӕ. Конкурсы архайдтой 30 амалхъом адӕймаджы алыхуызон проекттимӕ. Жюрийы уӕнгтӕ сын аргъ скодтой цалдӕр домӕнмӕ гӕсгӕ. Проекты хъӕугӕдзинад, ногдзинад, стӕй иннӕ проекттимӕ иу ӕмвӕзадыл уӕвын. Эксперттӕ уыдысты амалхъомадӕн ӕххуысы фонды минӕвӕрттӕ, фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады специалисттӕ, стӕй амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕджы аппараты уӕнгтӕ. Хуыздӕр проекттӕ райсдзысты 250 000 сомы, уый фӕстӕ та амалхъом адӕймаг кусдзӕн хиразамонӕгимӕ. Лучшим проект. Хуыздӕр проектӕн ратдзыстӕм ӕххуысы фӕрӕзтӕ 250 000 сомы. Уыимӕ ма проекты архайджытӕ фӕхъӕздыгдӕр кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ, райстой фӕлтӕрддзинад. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ нӕ эксперттӕ уыдзысты Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургӕй амалхъомады чи архайы, ахӕмтӕ. От Алании бизнеса. Ацы конкурсы архайгӕйӕ бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтон. Се ппӕт лекциты дӕр уыдтӕн, бирӕ ног зонгӕтӕ мын фӕзынд, ацы къабазы чи архайы, ахӕмтӕй.